Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, seh paksana kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu i jabunta masing-masing. Ope lenga ipeseh kami Kata Dibata si jadi renungenta, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto-toto kita. Bapa si di Surga, tetap ikataken kami bujur bas Kam enggo nemani kegeluhen kami, seh i bas paksa enda pe kami kerina lit i bas mejuah-juah. Bapa, i bas berngi enda pe, ate kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu i jabu kami sekalak-sekalak. Kesah Si Badia si erdahin i bas kami, segelah ngasup ka pe kami guna ngangkai ngaloken kataNdu. Bage Bapa, erbagesna pe penandai kami kerna Kam, dingen ngasupna pe kami ndalani wari-wari geluh kami. Ngerana dage Kam, sebab kami mesikap megikenca. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungenta ibuat i bas Kitab Johanes, Johanes 19 ayat 38 seh ku ayat 42, bagenda katana. Jesus ikuburken. Kenca bage ipindoken Jusup kalak Arimatea man Pilatus, gelah banci min ibuatna mait Jesus. Si Jusup e me kalak si enggo tek man Jesus, tapi la terang-terangen, sebab mbiar ia kalak Jahudi si erkuasa. Pemindon Jusup enda ibere Pilatus, e maka lawes Jusup ngelegi mait Jesus. Nikodemus si gelgel e pernah reh ndahi Jesus berngi-berngi, ikut pe ngelegi mait Jesus e. Ibabana kira-kira 30 kilo minak mur si isinggur ras minak gaharu. Duana kalak enda muat mait Jesus, jenari ibalutina alu kain putih, janah itamakenna pe rempah-rempah, rikutken adat penguburen kalak Jahudi. Deherken ingan Jesus ipakuken e lit sada peken. I bas peken e lit sada kuburen si mbaru, si langa pernah itamaken ku bas kalak mate. Erkiteken wari si ndai e me wari persikapen guna wari Sabat kalak Jahudi, janah kuburen e pe ndeher ka, e maka i je me ikuburken kalak ndai Jesus. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata si jadi renungenta, si jadi tema, nehken kekelengen arah budaya, ikaitken ku bas budaya. Perpulungen si kelengi Tuhan, kekelengen e me biak Dibata. Erkiteken keleng ateNa, kita manusia si perdosa, la kita ikernepkenNa, tapi itebusNa kita alu dareh AnakNa Yesus Kristus si jadi Juru Selamatta. Kekelengen Dibata la ersibar, melebihi asa sipikirken kita, janah la pernah Ia mengharapken imbalen, balasen i bas kita manusia nari. KekelengenNa e isehkenNa man banta alu erbage-bage cara. Arusna min kekelengen e jadi biak man banta kalak si erkiniteken man baNa. Kekelengen e labo hanya sebatas teori saja. Megati kal i bas kita ncakapken kekelengen, panasen kita rugup-ugup babahta, dari segi teori enggo mantap, tapi i bas ndalankenca megati denga langa mantap. Sidalih-dalihen denga kita rusur i bas nehken kekelengen e man kalak si deban. Lit empat tingkaten kualitas i bas nehken kekelengen. Si pemena emkapken nehken kekelengen alu pamrih. Kita nehken kekelengen labo dengan hati yang tulus, tapi tetap denga siarapken imbalen. I bas sada paksa pagi, i bas kita perlu, kalak si enggo sisehken kekelengen e arus membalas kai si enggo silakoken kita man bana. Adi la ia ngasup balassa, banci jadi kita kecewa, banci jadi kita merasa kekelengen si enggo sisehken kita e sia-sia, la lit gunana. Si peduaken e me nehken kekelengen erkiteken lebih i bas kita. Erkiteken lebih nge bas kita, maka ngasup kita ngkelengi kalak si deban. Maka lit rusur belas-belas, "Tunggu dulu aku kaya, maka banci aku ngkelengi kalak si deban." Adi kaya, bayak sukat-sukatna, asa ndigan pe labo kita ngasup guna ngkelengi kalak si deban. Si peteluken e me nehken kekelengen arah keterbatasen. Terbatas kal kiniliten si lit i bas kita. Tapi i bas keterbatasen e tetap berusaha guna nehken kekelengen nampati kalak si deban. Si peempatken e me nehken kekelengen menuntut pengorbanan perasaan. I bas kita nehken kekelengen e, labo kerina mehuli respon si ngaloken kekelengen e. Banci jadi lit ka nge iresponna alu negatif. Si erbahanca ndele ateta. Maka nina Bunda Teresia, mengasihi sampai menyakitkan. Uga kita ngkelengi kalak si deban ngasa mesui ateta. I bas empat tingkaten kualitas enda, i bas tingkat si apai nge kita genduari enda? Enda perlu jadi perenungen man banta, janah asa bancina lit min peningkaten, seh kita banci engkelengi dengan mengorbanken perasanta. I bas nats renungenta, ituriken kenca Jesus mate i kayu persilang, kerina ajar-ajar si ndeher ras Jesus la pang ndeheri mait Jesus. Kerina ia nggeluh i bas kebiaren. Erkiteken paksa si e, adi ise tereteh si ngikutken Jesus banci ndatken ukumen. Tapi si menarik i jenda, lit dua kalak si pesikap mait Jesus. Si pemena e me Jusup kalak Arimatea. Jusup enda labo kalak biasa. Jusup enda e me kalak si erjabaten, si terpandang, si iergai jelma si nterem. Ia e me sekalak anggota pengadilen agama si la setuju Jesus enda ipakuken. Ipindo Jusup enda man Pilatus gelah ibuatna mait Jesus. Pemindon Jusup enda ibereken Pilatus. Si peduaken e me Nikodemus. Nikodemus enda e me sekalak pemimpin agama Jahudi. Ia masuk ku bas golongen Parisi. Pernah reh ndahi Jesus berngi-berngi. Nikodemus enda e me kalak si iergai jelma si nterem. Janah golongen Parisi e me termasuk si rusur nidingi ndabuhken Jesus. Duana, kalak enda erbuni-buni ia jadi ajar-ajar Jesus. Sebab paksa si e melala kal tantangen si harus ihadapina adi ia ngikutken Jesus alu terang-terangen. Tapi i bas nehken kekelengen man Jesus, duana kalak enda terang-terangen. Lit dua hal si isehkenna man Jesus i bas ia nehken kekelengen man Jesus, e me si pemena, ipertaruhkenna jabatenna selaku kalak terpandang, selaku kalak si iergai jelma si nterem. Uga Jusup ras Nikodemus mindo mait Jesus. Banci jadi Jusup ras Nikodemus enda icap sebagai pengkhianat si membela kalak jahat. Tapi teridah i jenda maka Jusup alu dem keberanian ipindona man Pilatus segelah banci ibuatna mait Jesus. Si peduaken, ipehagana mait Jesus alu maba minak mur si isinggur ras minak gaharu 30 kilo. Ibalutina mait Jesus alu kain putih, jenari tamakenna rempah-rempah rikutken adat penguburen kalak Jahudi. Ikuburkenna pe Jesus i bas ingan si layak, e me peken deherken Jesus ipakuken si langa pernah itamaken ku bas kalak mate. Jadi teridah i jenda uga Nikodemus ras Jusup makeken kinilitenna, la ia rahan-ahan guna pesikap mait Jesus. Aminna pe i bas jelma si nterem paksa si e Jesus enda icap sebagai orang jahat, si labo perlu iperlakuken dengan baik, tapi Jusup ras Nikodemus iperlakukenna mait Jesus alu mehuli. Teridah uga Jusup ras Nikodemus e nehken kekelengen man Jesus alu totalitas. I bas nehken kekelengen, tentuna arus lit i je pengorbanen. Tema si seh man banta e me nehken kekelengen arah budaya. Budaya e me cara nggeluh si lit i bas kelompok manusia si iwarisken secara turun-temurun. Budaya e me wadah guna kita sikeleng-kelengen. Lit piga-piga i bas budayanta si ncidahken kekelengen. Si pemena e me budaya gotong royong. Di gotong royong enda labo terjeng pesikap kuta. Labo terjeng ndahiken dahin i juma, aron. Labo terjeng mbangun rumah. Tapi rikut pe gotong royong i bas nambati teman si lit i bas kesusahen, si megegeh nampati si la megegeh. Si peduaken e me la rayo-ayo. Bagi manuk si indung-indung nina kuan-kuan. Ugapa pe warna anakna e, biring, megersing, ikeremkenna. Adi i bas kerja-kerja, i bas man, rusur kal protokol ngerana nina, "Ula nen ayona, tapi nenlah piringna, nenlah kai si kurang." Si peteluken e me kapken pehaga teman. I bas kita lit istilahna rakut si telu. Uga kita mehamat erkalimbubu, metami eranak beru, metenget man senina. Jadi saling pehaga kita sada ras si debanna. Adi i bas perdalanen adat erceda ate, enda pe teridah uga kita ersada arih, ersada ukur, guna mpesikap kerinana si niperluken, si nibutuhken. Baik i bas runggu kita ercakap-cakap, berbagi tugas, bage pe i bas perdalanen adat ras liturgi gereja pe, kerina kita muat bagin sue ras tegunta. Sukut, kalimbubu, anak beru. Kerina kita sisampat-sampaten, saling melengkapi sada ras si debanna. Janah siusahaken segelah keluarga si ceda ate la mberat i bas biaya ras si debanna. Maka arah kehadiren, arah kita erdahin ras-ras, erbahanca keluarga si tadingken pe lampas terapul. Jadi bas kalak mate pe tetap i je teridah uga kita nehken kekelengen, mpesikap kerinana segelah metunggung iidah jelma si nterem. Budaya labo bertentangen ras kekristenen. Saja ngenca budaya e erkiteken e buah pikiren manusia, tetap arus iperbaharui alu Kata Dibata. Segelah budaya e banci sebagai alat guna mpeseh Kata Dibata ku tengah-tengah doni enda. Budaya e, e me keuniken, identitas, maka arus tuhu-tuhu silestariken. Ola pernah silupaken budayanta. Tapi marilah tole kita erlajar kerna budayanta enda. Segelah arah kita erlajar, tole ka sidatken nile-nile kekelengen si lit i bas. Maka Kata Dibata si jadi pergegeh man banta i bas perpulungen jabu-jabunta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si di Surga, bujur ikataken kami man baNdu arah renungen PJJ si enggo ibegiken kami. Bahanlah min kami ngasup nehken kekelengen, nandangi sapih-sapih kami manusia bage pe i bas budaya kami. Segelah arah perdalanen budaya pe tuhu-tuhu teridah rusur kekelengen sapih-sapih kami, saling melengkapi, sisampat-sampaten sada ras si debanna. Alu bage, malem ate kami rusur nggeluh i bas doni enda. Toto pe kami, Tuhan, nandangi situasi negara kami enda pe, tetap Tuhan si mulihkenca, dingen Tuhan ka si mereken kesehaten. Bage pe Tuhan si cukupi kerina keperlun kebutuhen kami. Tetap pe Kam si mereken keriahen ukur man kami. Lako ngasup pe kami rusur ngidah kiniulin Tuhan i bas kegeluhen kami, dingen tetap ipuji ras ipermuliaken kami gelarNdu si gedang-gedang kegeluhen kami. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin.